Iko di dalam ko, ah. Aku masuak ka dalam. Iyo, Pak. Assalamualaikum. Pak Bos. Salam. Sehat, Bos? Bilo tibo, Bos? Alah, Bos tibo nan ngecek doh. Oto nan ampek lapan buah tu banyak. Manga bisa dibawa ka siko, itu masalah, eh? Ah, oto tu salapan, manga bisa dibawa? Tunggu, tunggu, tunggu. Ni apa? Iyo, Pak. Awak sia? Iko yang konsultan tu, Pak. Iko yang konsultan? Iyo. Serius? Baa kok model iko penampilannyo? Ko, tolong jalehan ka sia namo e ko? Ka urang Amerika ko, ah. Ko baa mangko usah tu. Sambo ko. Iyo, jalehan ka urang Amerika ko. Dulu ganteng ko, kini lah buak nyo. Kalah tu tolong jalehan. Masalah umah, umah nan bajua. Umah, ngecek lah dari tadi. Itu tu masalah. Tapi jalehan tu, ah. Jadi, Bos, apak ko lah bali rumah yang ado angkek tu Bos suruah jua mah. Ha. Yang 300 juta tu, apak ko ambiak. Nan ambo suruah jua indak rumah itu doh, rumah sabalah. Ma itu ambo suruah jua. Deh, kok ka model iko malapor sakik utak mah. Untuang lai ciek ko malapor. Umah malapornyo ka siko. Jadi siko tampek kecelakaan.